Prome ku esei, ken ta HIAS? Kiko HIAS ta hasi? Kiko boso ta representá? Ok, HIAS ta un organisashon humanitario. Nos a wòrdu establesí na 2019 kinan na Aruba pa loke ta trata e problematika di hendenan migrante i desplasadonan ku ta ta drentando Aruba. Dus anos eigenlijk ta ta e first respondersnan pa ku e krisis migratorio na Venezuela. Anto e ori nos a p'esei nos eigenlijk a wòrdu establesí kinan, pero aktualmente nos a branch out i nos ta yudando tur hende loke ta trata di migrante i desplasadonan. Sí. Hopi bon mes. Awor ki konta nos tiki di loke ta dieseis dianan tambe di activismo ku boso bai tin awor ki. Wel konhuntamente ku Fundashon Kontra Violensia Relashonal, ku mi kolega Dalmaris kinan, i otro otro organisashonnan komo SEDEM, Soropte Mest Aruba, UNHCR, nos ta bai tin diferente aktividatnan pa loke ta trata e dieseis dianan di aktivismo, kual ta un kampaña anual internashonalmente. HIAS ta eigenlijk basá riba loke ta trata e UN Women Team, cual ta e aña aki Unite to Invest in Prevention of Gender-Based Violence Against Women y Girls. Dus pa loke ta trata e tematica di violencia basá den genero contra hende muhé y mucha muhé. Mi sa cu Fundacion Contra Violencia Relacional tin un diferente tematica e aña aki, dor cu nan ta basá riba esun di Hulanda. Mi ta kere Dalmaris por splica un tiki tocante esey. Pero in a nutshell, e dieseis dianan di activismo aki ta pa cu e proposito di preveni violencia contra hende muhe y mucha muhe. Sigur cu si. Conta nos un tiki di esaki tambe cu boso fundacion ta bezig cune tambe. Correcto. Nos a scoge e tema di Hulanda cu ta Safe Anywhere Anytime. Nos workshops y diferente actividadnan ta a base di esey tambe. Nos a haci un workshop conhuntamente cu CMMA y Futura Lab cu ta di e cyber security. Dus e ta pa mucha muhernan entre e edad di 12 pa 18 aña. Tambe nos tin varios otro workshops cu lo tuma lugar durante e campaña. Un di nan tambe ta conhuntamente cu Kiwanis Palm Beach y FPNM, cu ta e workshop di Stimami Guiami, cu ta pa e edad entre 0 pa 4 aña. Tambe e mamanan lo haña un guia pa con pa anda cu muchanan di e edad ey. Tambe nos tin un otro workshop conhuntamente cu Impact Hub, cu ta pa focus mas riba e young professionals y e entrepreneurs. Pasobra nos a ripara cu mayoria di e doelgroep aki no sa hopi di domestic violence, di GBV tambe. Dus nos kier a focus mas riba e doelgroep aki. Dus durante e campaña nos lo tin varios workshops cu lo tuma lugar. Con bo ta logra yega na e personanan indica? Pasobra hopi bia bo ta haña hendenan cu ta bai na e workshopnan aki pero ta hendenan por ta cu ke wòrdu informá mas pero nèt e hendenan ègt ku bo tin mester ku mester wòrdu informá no ta yega na nan. Kon bo ta prueba yega na e persona òf bo tin kontakto òf bo tin numbernan di hendenan òf nòmbernan ku bo sa òf adrèsnan ku bo sa ku e persona aki tin problema òf mester di yuda? Korekto, na e vários kompanianan ku nos a reach out, por ehèmpel Futura Lab, a nan ta komuniká ku por ehèmpel e skolnan pa nan reach out na e doelgroep ku nos lo deseá, lokual ta e mucha muhénan entre 12 pa 18 aña. Tambe Impact Hub ku lo reach out na nan klientenan ku ta young professionals i entrepreneurs pa nan tambe haña sa un tiki mas over di e temátika aki. Hopi bon mes. Dus e ora, actually e ora Fundashon Kontra Violensia Relashonal i IS ta bezig e ora kada un apart pero tòg p'e mesun doel, tòg? Sí, nos ta, eigenlijk e kampaña ta Orange the World, esei ta e nòmber di e kampaña aki. Dikon Orange eigenlijk? Orange ta stand pa e loke ta ta e parti di libertat. E koló ta shine, dus manera e ta bright, anto e bedoeling ta ku bo sa ku nos ta fight kontra violensia, tur tipo di violensia, violensia relashonal, bo tin sikológiko, bo tin ekonómiko, tin hopi, tin un array di di diferente tiponan di violensia, pa un kousa, pa ku e main goal ku at the end of the day e hendenan aki of e survivorsnan di violencia i tambe por ta free at some point no. P'esei e color oraño. E Orange the World eigenlijk ta algo internacional, pero diferente organisacionnan di Aruba a uni forsa pa asina nos por colabora cu otro maske cu difer cada organisacionnan ta haciendo nan mesun actividad. At the end nos lo tin nos lo meet each other ban bisa den algun actividadnan cu nos lo tin. Por ehempel djasabra awo cual ta e kickstart di e 16 Days of Activism of e Orange Campaign. Lo ta dia 25 di november djasabra awo, anto e lo kore te dies di december cual ta nos Dia Internacional di Derecho Humano, cual tambe ta un fecha hopi importante tambe. Pero e dia djasabra awoki, 25 di november, sinkor, nos ta bay tin un marcha conhuntamente cu Soroptimist Aruba, SEDEM, Fundacion y tambe UNHCR. Nos lo ta meeting na corte, na e courthouse. Y di einan nos a bay sali pa bay bestuurskantoor pa e ora ey nos por light up e building di bestuurskantoor cual lo ta un evento cu cu gobierno mes a prepara. Dus eigenlijk esey ta nos kickstart y mi ta kere nos ta haciendo e basta basta grandi y spera hopi hende por join nos, you know, wear something orange and join us. Dus Sigur cu si. Si mi ta wak nos por haya e ora e streek un caminda, mane mi ta wak bo tin bo tin awor aki? Mi no tin awor aki cu mi, pero mi por trece No, pero nan. hende por cumpra of nan ta cumpra boso No. bende nan of boso Nos ta duna regala nan? nan, nos ta regala nan. Boso ta Sí. regala nan. Sí, boso por pasa anytime mi ta kere na fundacion, tambe na Soroptimist of via Soroptimist of tambe na HIAS y por haña un strikje. Si bo bin nos eventonan y join nos eventonan y actividadnan bo lo haña un strikje sowieso. Dus, mi ta kere esey tambe ta un token of solidarity, no? Sí, Pa cu e sí, causa. sí. Hopi bon mes. Wel, mi sa si kier agrega algo mas? Tambe pa finalisa, mi kier a agrega cu pa contribui na e causa aki, bo por bisti algo oraño, por ta light up bo compania pafo, pasobra nos tin varios compania rotonde tambe cu lo light up nan rotonde cu e luznan oraño pa cu e causa aki. Nice, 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 hopi bon mes. E ora nan por djis gewoon light up, pero ki fecha boso kier pa esaki tuma lugar? Dus dia 25 di november ta e launching oficial. Ok. So e otro mañana ora djasabra bo? Si, si, e dia dies di december. Mi kier agrega algo cu mes di un actividad tambe cu nos ta bay tin cu e ban bisa specificamente cu UNHCR y SEDEM. Esaki ta un serie di posters nan cu nos a diseña pa e dieseis dianan di activismo cual lo tey ban bisa presente durante e dieseis dianan na Biblioteca Nacional San Nicolas, Oranjestad, MFA Paradera y Noord. Tambe e lo ta na Vene Aruba Solidaria cual ta un fundacion, Red Cross Aruba, HIAS, UNHCR y tambe e serie aki lo ta lo bay keda full na Cas di Cultura tambe cual ta trata loke ta e tematica di gender equality, equity, tambe gender based violence. Nos ta bay trata ban bisa kico ta tiponan di violencia, consecuencianan di violencia y ki impacto e tin ban bisa riba e hende muhe y mucha muhe. Entonces esaki ta un serie di postersnan cu lo ta rond di Aruba durante e dieseis dianan di activismo. Si bo wak nan anywhere cu bo bay, si bo bay saca bo papel di cinco florin na MFA, mi ta recomenda bo pa wak e posternan aki y take a look at them y informa bo mes, sensibilisa bo mes y concientisa bo mes tocante e problematica di violencia. No nada mas contra hende muhe y mucha muhe, pero mi ta kere tambe ta hopi importante pa menciona cu mucha homber y hende homber tambe ta pasa den violencia. Dus take a look at them y mi ta spera mi wak boso na e marcha djasabra awo wearing something orange, mi ta spera boso join nos dia cincor di atardi en masha masha danki pa e oportunidad y spera nos tur light up Aruba in orange pa ta e voz di esunnan silencia no. Mi ta corda cu aña pasa Caba tabata tin diferente lugarnan cu tabata tin e luz oranje ey. Te cu hende a puntra pero ta paso tabata mundial of of nan nan no por a nan no echt get the message pero mi ta mawak hopi lugar y mi ta kere sigura e aña aki tambe lo tin mas lugarnan cu lo cu lo Sigur cu sigui si. cu esey. Danki mi amas. Exito. Danki. Danki.